Nilip constituency along ASDC monitoring cell claim bank keseng. Inglong ari ke do chai terona rong radatum arphe kachuti kipen amu kachelong. Congress atum pajir popon pedera jok CPIM ela song me thang bang phuamen chepang dak ponlo. Nangletum hiti ka helopen kedam ningka saksak doma. Do posita matha ikre humre ignon nangletum adung het kedo Pangcho Enterprise. Nangletum ladak longek ji lake electronic goods, gift item, food item, cosmetic, water filter, sport and school item. Lasi humri ignon MS Pangcho Enterprises, Jirsong Asong Road, Rongkhelam, Dipu. Kardom pinya dap Abirta long pen nilisami jirbon kilingpi nonar juik tha birtang ton pen. Lakhain koi rapot nilip constituency hawar terem crew arong along non kevangji Assam Assembly election hut bokajan LAC ang kangarlo MLA election esek kelang charidun jiapan claim bank sengamai padu. Kedam tang thereni phai truck arni anarlo por phai crazy malong terem crew arong along ASDC asong ahin pen kevangji Assam Assembly election hut bokajan LAC ang kangalong kelang charidun jiapan kelang charia song sengponlo. Bangsu ke sengamai long ASDC nilip constituency committee mai phu mai sonti sopen kachari pona mai long ASDC nilip constituency committee chunbang Sunil tok bipensi aluhi pachini pon. Bangso hut penang anchingwai chingsai det pen aphi monitoring cell along Purson Pangcho phan mai phu Jadop crew phan chunbang Samsing rong pia phan rap chunbang pendang lok kadukave bang truck ner ke patuma phan ingwai pon. Koilamati pen Samsung ti Karbiang long life. Chai teron et so teron arong anparta rong berong thak aradatum penang ananingkan pen inglong ridalong arphe kachutiki pen choklem chodama mo chipalong rintisi ningkan arjon ahem rit chelana ibomlo inglong arnok ke do penang an karbiara ratum ke Karbianglong Autonomous Council election chatkali kedam tang penang anarni penta election puko piloma chinidunde lason si contract bill anparta ason asai kama puthak chinidun bang vela pen RDM atsi pidunde. Alang litum ke hakko phusar phisar akai hut pen sitame inglong rit sok sang kachuti ki pen loksi apiso aso rengdok reni pen chuboche bom bang bom no lason tak taksi chai teron rong anparta rong berong thak inglong ri kido akar biara tum kido an ruiba banglong pen klobor anglong hawarsi penang ananing kan pen inglong rit ason kachuti ki pon bomsi chipareng pon bom lasi bang suar phek asai katiki tumalong an Karbianglong life ahin pen palidam lo Lason sinili tumalong Karbianglong life apirangke Bikrom teron along an palidam lona. Dami litumke Karbiatumke jasemet arpek sitame chui pon bomlo laben chojor cholangahin penang analis dami kelong pon ilitum thek pon long. Nasi ladak ribabanglong jasemet chai teron hawar rong hawar pen penang an adonatum donrabatum la arpek non ke arpek kriya porlo la ke kesan nangjia porlo lapen non mat ki hithi burwa long ilina long phokep mate phokera phol la poson si nangpon bomlo lapen jong si kontel hisapen georgi pulote suri phora achitim la si longpon lason lo pulote non mat ke ar phek bepar behahin chojor cholanga hin ale dupusi niltun mathadam ke choklen chodam ke ha hakku penta inglong arit puta kiki dunbok lapen ke tiki ta nilitum sok tendang lok sang tendang lok hen tang ho purui tang ho bong hom tang ho thoi the theng the tang ho pen ke arphek abakan tang ho an ta klem pon bo la si la hai choyor cholang a hon mu ke ison along kiket ison along poket ison along poket ison along korapo la puson tin nilitum choyor cholang pang pon Bikrom teron Karbianglong life Nona du MLA election aparman CPIM la song penta kachidan dun jepan Dipu pen Ranjit Kramsa Hauraghat pen Ruby Kumar Phangcho Bokajan pen Amlong intila pen Boithalang so pen Pratimaing hipiatuma men pangdak pontanglo
Karbi Anglong District MP di Phurong Sutialong ke do CPML asai hemalong pini pherang ke mai padu ponsi CPML Kongchun Bang Ruby Kumar Phangcho kaning jet tengke kewangji assembly election hut CPML pen Congress asong angbong kachirap ji puthak kachingwai padu pon bangsu kachingwai hut CPML asong phan ang hoilong ni nang pek ponang ji pusi hangdun lo setame non candidates kapang da hut bangke CPML phan elong ta candidates kang bai pon te dera potsi non bangke mithang jongjung asong pensi Karbi Anglong District along ke do long plia LAC along ta assembly election apartment parjab din lo pusi pangdak pon Rojit Kamsa nang tum kadoi ta chini lo Aisa Central Committee Vice President Aurelia alami kamsi alajam lapente 20 boithalam so 80 dolong bangke ake aipi protimai hipi nang tum kadoi ta chini lo CPIML Liberation Central Committee abang ki Abirta Karbi searching for a song mate KNC akong chun bangtilo alang li kamsi ni parjabi man parjabon ko lasikado he ni tum alam the putha ka bangke alam ni tum arjui dello Central Committee men dapulo je Assam State andar lo bangke bihali na tupino lapente that hills area long 4 segment ang mongpen hawra gata long ni tum hanang pino sita patumi bang theglong lo je alang ni tum long 4 ta candidate there la sopena joksi ni tum ta chingwai nang ko la si la long pi Karbi Anglong lo ni tum ta candidate part ya un ko la si la son nomination paper work pecador kami kami la so Lalong plia LAC long CPML asong pen karjab dunje tumamen laki lakha kre troxy bokajan STLAC pen amlong inti lakha kriner kep hauraghat STLAC pen Ruby Kumar Phangcho lakha kre sir kep Dipu STLAC pen Ranjit Kramsa lapen lakha inkoi baithalangso STLAC pen pratimai hipia tumhen lupusi phirangkia mailong tangdak pon halapu Congress asong ahin penta karjab dunje bang thua tumamen rada thengno klangkle lang setame nilitum Karbi Anglong life pen Abirta kelong duna tengke Dipu pen Dr. Mongvirongpi Hauraghat pen Sanjeev Teron Bokajan pen Khorsing inti Baithalangso pen Sing Teron la pen Haflong pen Nirmal lang thasa tumamen klangdong Roshan Hansi report Karbi Anglong live Kheroni Navajoti Club athengno along Ingdeng Crate Rocketchok Kheroni Press Club kapar jabarni katalong Wangbom pen Kheroni Press kapar jab arta ningkan Crate Rock nang plengsi kedam tang there poni phai truck arni Navajoti Club athengno along si talon ponno Kheroni Press Club amai phu Mohan Teron pen lamai tur ponsi chethan chimu mamai setame pangni pon Lasohut kachopha aluhi sarpo aman pen Kheroni aru Assam Sahitya Sobha amai phu Sonat Borua Kheroni Sangbadik Sanstha amai phu Alok Bormon Borbora Kheroni Rongkang tui Sorkari Rongasar Ram Singh Phangcho Phirangke birani hi pendang lok penang an phirangke klem bangatum chetonglo aluhi sarpo alam thelong Sonat Borua kaning je tengke dep piarlo nujok lido Lasong bong phirangke buke anujokli mate 4 pillars lokusi jongpon phirangke tuma saya muke moni da tuma phan ameka pa prangpon la pen sarkar ke theklong leson ke than hello asai lo puta than pachini ponsi phirangke tum ke claim ke dama kisung puthak se tame than pachini pon son si ronga sar Ram Singh Phangcho penta phirangke asai ke claim sungpe latum ke ajo ave anarlo ave kaya porta rat kisung ke boyalam sarkar phan atokanu rong surong boralong alam kapachini nang jike alang litum asaya mulu lasi pirthe long phirangke tumle avete dep pi longri long pat alam chini un epusi thanpo Kheroni pen Mohan Teron Karbi Anglong live tangte pinya daba Abirta ke lapon se kang toniklo domi thakme kardong